Acaba de darse cuenta, ¿eh? Acaba de darse cuenta. Ya estaba cantando. A ver si era verdad, ¿eh? ¿No estabas acostumbrado? ¿No estabas acostumbrado? Con Juan llegas a ser capaz, con Juan te quedas en eso. Llegas a ser capaz con Juan, te quedas con eso. Ojalá que estás por la vez.